Gabón eta ongi etorri Donostia sariaren emanaldira. Buenas noches. A través del Premio Donostia, el Festival Internacional de Cine de San Sebastián rinde homenaje a toda una vida dedicada al cine. Esta noche entregamos este preciado galardón a Dennis Hopper, un actor excepcional cuya presencia hoy entre nosotros supone un gran privilegio para este festival. Su dilatada carrera comenzó en los años 50, cuando tan solo con 18 años interpretó a un miembro de una banda juvenil en una película inolvidable, Rebelde sin causa. El reconocimiento internacional le llegó en 1969 de la mano de Easy Rider, un film mítico que Dennis Hopper escribió, dirigió y protagonizó. Esta road movie le permitió el reconocimiento de toda la crítica, todo el público, y su nominación al Oscar para el mejor guión y el premio al mejor director novel en el Festival de Cannes. Desde entonces ha combinado su faceta de director con una carrera repleta de interpretaciones magistrales, entre las que destacan sus papeles como villano, desde la moral Tom Ripley del Amigo Americano hasta el terrorífico Frank Booth de Terciopelo Azul. Dennis Hopper nos ha regalado personajes de una hondura y un magnetismo difíciles de olvidar. Él mismo confesó en una ocasión, como todos los artistas, quiero engañar un poco a la muerte y contribuir a las siguientes generaciones. Las siguientes imágenes son tan solo una pequeña muestra de esa contribución. Vincenzo, non c'è niente. Questo non è buono. You know, Sicilians are great liars. Best. Well, I'm Sicilian. My father was the world heavyweight champion of Sicilian liars. From growing up with him, I learned the pantomime. There are 17 different things a guy can do when he lies to give himself away. The guy's got 17 pantomimes. A woman's got 20. The guy's got 17. But if you know them, like you know your own face, they'd be lie detectors all to hell. Now, what we got here is a little game of show and tell. You don't want to show me nothing, but you tell me everything. I know you know where they are, so tell me. Some damage you won't walk away from. But I have one of those Chesterfields now. Sure. You got a match? No, wait, no, I don't bother. You're Sicilian, huh? No. I read a lot, especially about things, about history. I find that shit fascinating. Here's a fact, I don't know whether you know or not. Well, Sicilians were spawned by niggers. No, it's a fact. Yeah. You see, Sicilians have black blood pumping through their hearts. And no, if you don't believe me, you can look it up. Hundreds and hundreds of years ago, you see, the Moors conquered Sicily. And the Moors are niggers. See, way back then, Sicilians were like wops from northern Italy. They all had blonde hair and blue eyes. But, well, then the Moors moved in there and, well, they changed the whole country. They did so much fucking with Sicilian women, huh, that they changed the whole bloodline forever. That's why
blonde hair, blue eyes, became black hair, dark skin. You know, it's absolutely amazing to me to think that to this day, hundreds of years later, that Sicilians still carry that nigger gene. Now this, I'm quoting history. It's written. It's a fact. It's written. I know this guy. No. Your ancestors are niggers. Hey. Yeah. And your great-great-great-great-grandmother fucked a nigger. Oh, yeah. And she had a half-nigger kid. Now, if that's a fact, tell me, am I lying? 'Cause you're part eggplant. Hey. You're a cantaloupe. Beautiful. Sal dies. Take one. Take two. Nothing personal. This guy can't smoke, he can't drink. This life is killing me. I said balloon tang. What? I said balloon tang, yeah. Looks like I win. He likes you because you're still alive. He's got plans for you. No. I'm not gonna help you. You're gonna help him, man. You're gonna help him. I mean, what are they gonna say, man, when he's gone, huh? Because he dies. When it dies, man. When it dies, he dies. What are they gonna say about him? What are they gonna say? He was a kind man. He was a wise man. He had plans. He had wisdom. Bullshit, man. Para presentar a Dennis Hopper contamos con la presencia del pintor, escultor
y director de cine norteamericano Julian Schnabel. Gabón, buenas noches y bueno, yo voy a leer en inglés porque mi español es demasiado pobre para esta ocasión y gracias por ayudarme. What does it mean to say that Dennis Hopper defines the real American sensibility? ¿Qué quiero decir cuando digo que Dennis Hopper define la auténtica sensibilidad americana? America, North America, that is, the land that we took from the Indians, the USA, was a place comprised of people who left their homes in Europe and other places because of political and religious differences to change their lives in a new way. América, mejor dicho, Norteamérica, la tierra que robamos a los indios, los Estados Unidos, era un lugar formado por gentes que dejaron sus casas, sus países, por diferencias políticas y religiosas, para darle un nuevo giro a sus vidas. They were looking for freedom. Everybody that came didn't fit where they were. They were pioneers, they were outlaws, they carved their own destinies. Buscaban la libertad. Todos los que venían lo hacían porque no encajaban en ningún sitio. Eran pioneros, eran fueras de la ley que inventaron su propio destino. Some moved out west. They became gunfighters, samurai with pistols. And one of the toughest towns in the west of the USA was Dodge City, Kansas. And there on May 17, 1936, was born Dennis Hopper. Algunos fueron hacia el oeste, convirtiéndose en pistoleros, en samuráis con pistolas. Una de las ciudades más famosas por su violencia en todo el oeste era Dodge City, en Kansas. Y fue allí donde el 17 de mayo de 1936 nació Dennis Hopper. The outlaw, the anti-hero, the hero. At 13, his parents moved to San Diego, California, where Dennis enrolled in the Shakespearean Old Globe Theater. El fuera de la ley, el antihéroe, el héroe. A los 13 años sus padres se trasladaron a San Diego, en California, y ahí Dennis comenzó sus estudios en el teatro Shakespearean Old Globe. At 18, his first role in a film was in I Died 1,000 Times with the great Shelley Winters and Jack Palance. A los 18 interpretó su primer papel en la película He muerto miles de veces, con la gran Shelley Winters y Jack Palance. In 1955, his second film was Rebel Without a Cause, and in 1956, Giant. In both of them worked another young actor who had a profound effect on Dennis's life, James Dean. En 1955 vino su segunda película, Rebelde sin causa, y en el 56, Gigante. En ambas trabajó con otro joven actor que marcó profundamente su vida, James Dean. Dennis has acted in 120 films with many of our greatest directors, Nicholas Ray, George Stevens, Sam Peckinpah, Francis Ford Coppola, Wim Wenders, David Lynch. Dennis ha actuado en 120 películas con grandes directores como Nicholas Ray, George Stevens, Sam Peckinpah, Francis Ford Coppola, Wim Wenders o David Lynch. Always turning things inside out, he is the quintessential outsider. Por su constante necesidad de ver la otra cara de las cosas, él es el paradigma de la contracultura. Using himself as the guinea pig and almost burning up in the process, in 1969 he changed the United States into an altered state. He wrote and directed a movie that was a revolution. It changed the American cinema. It was called Easy Rider. It was the first American film to use found music. It was the first independent film to be distributed by a studio. But most importantly, it embodied the spirit of those times. Utilizándose a sí mismo como conejillo de indias y casi consumiéndose en el proceso, transformó los Estados Unidos en estados alterados. En 1969 escribió y dirigió una película que fue una revolución, que cambió el cine americano. Fue Easy Rider. Fue la primera película americana que, prescindiendo de la banda sonora original, utilizó la música popular del momento. Fue la primera película independiente distribuida por un gran estudio.
pero lo fundamental es que Easy Rider personificó el espíritu del momento. He is a revolution, and the confederacy of friends he's worked with and who love him include Jack Nicholson, Sean Penn, Dean Stockwell, Harry Dean Stanton, Mickey Rourke. He's the role model for the idiosyncratic. Él mismo es una revolución y su cuadrilla de amigos y compañeros que le adoran incluye a Jack Nicholson, Sean Penn, Dean Stockwell, Harry Dean Stanton y Mickey Rourke. Él es el modelo de lo iconoclasta. He's the only actor I know who's a great art collector. In 1992, he was the president of the jury when Bigas Luna's film Jamón Jamón, with the new Spanish actor Javier Bardem, won the Silver Lion. Él es el único actor que conozco que es un gran coleccionista de arte. Fue el presidente del jurado en Venecia en 1992 cuando Bigas Luna ganó el León de Plata con Jamón Jamón, película que incluía a un nuevo actor español llamado Javier Bardem. The smallest role he ever took was in my film Basquiat, but his involvement in the film encouraged other actors to work with me, a painter and a first-time director. Su papel más pequeño fue en mi película Basquiat, pero su entusiasmo animó a otros actores para trabajar con un pintor que dirigía por primera vez. Nothing is too big or too small a sacrifice for his art or his friends. He's never been too center stage or too busy not to photograph the people around him. He documented the art world from the 60s to the present, artists, contemporaries, and actors otherwise unknown. Nada es demasiado grande o demasiado pequeño, siempre dispuesto a sacrificarlo todo por sus amigos o por su arte. Nunca le ha faltado tiempo para fotografiar la gente a su alrededor. Ha documentado el mundo artístico desde los 60 hasta hoy día, fotografiando a artistas contemporáneos y actores entonces desconocidos. Dennis's photographs, paintings, and sculptures have been the subject of a retrospective at the Stedelijk Museum in Amsterdam, the Mack Museum of Vienna, and is traveling to the Hermitage in St. Petersburg. Sus fotografías, pinturas o esculturas han sido motivo de retrospectivas, por ejemplo, en el Stedelijk Museum de Ámsterdam, el Mack Museum de Viena o el Hermitage en San Petersburgo. I'd like to thank the Festival of San Sebastian, Miguel Olaciregui, and the people of Donosti for giving me the opportunity and the great pleasure of presenting the Donostia Award to the pirate of pirates, the anti-hero, the hero, the outlaw, the American friend, my friend, Dennis Hopper. Quiero agradecer al Festival de San Sebastián, a Mikel Olaciregui y al pueblo de Donosti por darme la oportunidad y el placer de entregar el premio Donostia al pirata de los piratas, al antihéroe, al fuera de la ley, al amigo americano, a mi amigo Dennis Hopper. Señoras y señores, recibamos con un fuerte aplauso a Dennis Hopper. Wow. Gabon. When I was a child, I felt that I was in a very desperate place. And I used to, I should remember this, I remembered it tonight. I used to pray a lot, right? So, I'd like to thank my higher power first. Thank you. Then I'd like to thank Miguel and this wonderful festival
I was here 21 years ago when my friend and my director at that time, Bigas Luna, took me here with a film called Reborn that we'd made in the United States. I would like to thank my dear, dear friend, Julian Schnabel, who I can't express how much I love this man. Thank you. Vaya, Gabón, cuando era niño crecí en un lugar muy desesperado. La verdad es que hoy mismo lo estaba recordando. Recordaba las veces que he llorado y lo mal que lo pasé. Por eso quisiera empezar este discurso agradeciéndole a las altas instancias, a los grandes poderes, el que me lo hayan concedido. También quiero agradecer a Miquel, el director, y a este fantástico festival el tenerme aquí por segunda vez. Vine aquí por primera vez hace 21 años, de la mano de mi amigo y director Bigas Luna, con quien había hecho la película Reborn, que acababa de ser estrenada en los Estados Unidos. Quiero agradecer también a Julian Schnabel, mi queridísimo amigo y gran persona, el que me haya presentado. I would like to congratulate the Basque people for building a great museum, the Bilbao Museum, the Guggenheim in Bilbao, and for this incredible festival that has endured for 50 years and gotten better and better through the years. It's the most wonderful place to come to. The people are so wonderful, and congratulations on your beautiful new building. And I'd like to tell you that being here with Francis Ford Coppola and Wim Wenders, two of my old running mates, what a thrill that is. Two great, incredible directors that are here. I don't know, I'm at a loss for words, thank God at this moment, and thank you again, God. And thank you, all the people of San Sebastian and all the Spanish people. Thank you so much. Quiero dar las gracias al pueblo vasco, que ha sido capaz de construir ese grandísimo museo, el Guggenheim, que tienen en Bilbao. Quiero darles las gracias también por organizar este festival, que es absolutamente increíble. Un festival que tiene ya 50 años y que no hace más que crecer, que ha sobrevivido sin problemas y que cada año es más fantástico. Quiero agradecer a la gente que lo conforma, que es formidable. Y quiero deciros que me siento muy feliz de estar aquí y quisiera felicitaros también por esta nueva sede. Nos acompañan estos días Francis Ford Coppola y Wim Wenders, dos grandes amigos míos, personas a las que conozco desde hace tiempo, y dos verdaderos genios, dos grandísimos directores. La verdad es que ahora mismo estoy sin palabras. Solo puedo decir gracias, Dios mío, gracias otra vez. Gracias, pueblo de San Sebastián, y gracias a toda España por este honor. Javier, if you're out there, Bardem, we love you. Eskerrik asko guztioi, sari emanaldi honetara etorri izanagatik. A todos ustedes les esperamos mañana en este mismo escenario del Cursal, donde tendrá lugar la noche de los premiados. Muchísimas gracias. Muy buenas noches. Agur.